Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kami dari Panitia Pelaksana Haul Abuya Kiai Haji Ali Nurdin Ghazali yang ke-19 mengucapkan marhaban, ahlan wa sahlan para tamu yang datang dari Kabupaten Tapin sendiri maupun dari luar dari Kabupaten Tapin. Selamat datang, selamat mengikuti kegiatan Haul Abuya Kiai Haji Ali Nurdin Ghazali yang ke-19. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan keberkahan melalui peringatan haul ini, mendapatkan syafaat Rasulullah SAW melalui menghauli salah seorang aulia Allah, ulama Allah, Abuya Kiai Haji Ali Nurdin Ghazali yang ke-19. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحج في جميع النواحي والأمطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصرا على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحصن الحصين من جميع البلايا والحفظ المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب الأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه المنسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم الله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين. Kita mulai silakan jemaah merapat lagi isi slot yang kosong silakan dirapatkan supaya yang masih di luar bisa memasuki lagi. Silakan merapat. Kita rapatkan semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Alladzi qad awjada min nurihi nuran bihi 'amma al-huda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. حضرة المحترمون والمكرمون سادتنا العلويين para habaib, para syaraif yang saat ini sudah berada di tengah-tengah kita semua, wabil khusus Sayyidil Habib Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Husain bin Agil dari Surabaya, Jawa Timur. Hadratul Muhtaramun wal Mukarramun, para masyayikh, para alim ulama, para tuan-tuan guru agama, bil khusus Syekh Muhammad bin Abu Bakar Al-Khatib dari Tarim Hadral Maut, ahlan wa sahlan wa marhaban biqulumikum. Marilah kita sama-sama mendoakan mudah-mudahan para habaib, para syaraif, para guru-guru kita selalu diberikan Allah kelapangan, kesehatan,
dan kemudahan dalam menjalankan dakwah Islamiyah sebagai pewaris dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat jamaah haul rahimakumullah, yang sama-sama kita hormati dan kita banggakan para umara yang saat ini sudah berada di tengah-tengah kita semua. Hadir di tengah kita Bapak Penjabat Bupati Kabupaten Tapin, Bapak Muhammad Syarifuddin beserta Bapak Sekretaris Daerah Kabupaten Tapin. Kemudian ada juga hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Tapin, dalam hal ini diwakili oleh Kasih Bimas. Dan juga hadir di tengah kita Ketua Majelis Ulama Kabupaten Tapin Al-Mukarram Al-Muhtaram Kiai Haji Hamdani beserta para ulama yang juga hadir dari Kabupaten Banjar sebagai perwakilan dari Duriyat Bani Arsyadi, Duriyat Datu Kalampayan. Alhamdulillah berhadir di tempat kita juga. Marilah kita senantiasa mengucapkan puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana telah memberikan kenikmatan kepada kita, khususnya nikmat iman dan Islam, dengan bukti kita dapat berkumpul di majelis ini dengan selamat, sehat wal afiat dalam rangkaian acara memperingati haul Abuya Kiai Haji Ali Nurdin bin Haji Ghazali yang ke-19. Salawat serta salam semoga senantiasa terhaturkan kepada junjungan kita Sayyidina Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita termasuk umat beliau yang senantiasa mendapatkan syafaatnya baik di dunia ini maupun di akhirat kelak nantinya. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah haul rahimakumullah. Sebelum kita melangkah ke acara selanjutnya, izinkan di sini ulun menyampaikan sepatah dua patah kata sebagai penyambung lidah dari keluarga besar Sahibul Haul. Pertama-tama, atas nama keluarga besar kami mengucapkan ampun maaf, minta ridha dan halal dunia akhirat seandainya dalam pelaksanaan peringatan haul ayahanda kami ini terdapat kesalahan, kekhilafan, baik berupa yang terucap ataupun yang terlakukan, dengan segala kerendahan hati kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat. Kami mohon ampun dan maaf, dan juga kami ucapkan terima kasih atas kehadiran pian-pian barataan dalam peringatan haul ayahanda kami ini. Kemudian ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya pula kami sampaikan kepada seluruh tamu undangan yang sudah berkenan menghadiri acara peringatan haul ayahanda kami ini, wabil khusus para habaib, para syaraib, wabil khusus al-mukarram wal muhtaram ad-da'i ilallah sahibul fadilah Sayyidil Habib Ali Zainal Abidin bin Husin bin Agil dari Surabaya, Jawa Timur, yang sudah berkenan bersedia mengabulkan hajat kami untuk menyampaikan mau'izatul hasanah pada kegiatan hari ini. Pun juga ucapan terima kasih kami sampaikan kepada para masyayikh, para alim ulama, para tuan-tuan guru agama, baik yang berasal dari daerah kabupaten sendiri khususnya maupun dari Kabupaten Tapin maupun dari kabupaten lain. Pun juga para masyayikh, para alim ulama, para tuan guru agama, dengan tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim kami yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Marilah kembali kita mendoakan bersama-sama, mudah-mudahan para habaib, para masyayikh, para alim ulama, para tuan-tuan guru kita selalu diberikan Allah kesehatan, kelapangan, kemudahan dalam menjalankan dakwah Islamiyah sebagai dakwah pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam kesempatan yang penuh berkah ini, izinkan juga kami atas nama keluarga besar, panitia pelaksana dan seluruh jamaah menyampaikan ucapan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada seluruh para dermawan, para agniya yang sudah menyumbangkan sebagian rezekinya untuk pelaksanaan acara kita pada hari ini. Pun juga kami haturkan ucapan terima kasih kepada para pejabat yang sudah berkenan hadir pada kesempatan hari ini, meluangkan waktunya untuk menghadiri kegiatan kita pada hari ini. Kemudian yang terkhusus kami sampaikan ucapan terima kasih kepada para relawan Kapolres Tapin yang sudah membantu dalam hal pengamanan, kemudian Dinas Perhubungan Kabupaten Tapin, Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Tapin, BCNU Kabupaten Tapin, GIVI Ansar Kabupaten Tapin, Tim Rescue Tapin,
Forum Komunikasi Gabungan Relawan Majelis Ta'lim Kabupaten Tapin, Laskar Macan Asia Tapin, kemudian juga kepada seluruh kepala desa, Mandurian Katapang dan lainnya yang sudah memberikan bantuan berupa tenda beserta tenaga bongkar dan pasangnya. Tidak ada kalimat yang patut kami sampaikan selain ucapan jazakumullah khairan katsira, ajrakallah fima a'taita wa baraka fima alqaita wa ja'alahu laka tahura. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah haul rahimakumullah. Rangkaian acara peringatan haul Abuya Kiai Haji Ali Nurdin bin Kiai Haji Ghazali yang ke-19 adalah sebagai berikut. Acara yang pertama, pembukaan. Untuk membuka Tartibul Fatihah dalam kesempatan ini kami mintakan kepada Sayyidil Habib Al-Habib Ali Zainal Abidin. الفاتحة على سيدنا الحبيبين والشافعين قرة الأعين وأنوار قلوبنا سيدنا رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أبي آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وكان فاتحة على بيت رسول الله وأزواج رسول الله وأصحاب رسول الله وذرية رسول الله من مشارق الأرض إلى مغاربها ثم لا قوم بعد المختار أبي بكر وعمر وعثمان علي سيدة الخلق الكبرى وعائشة الرضا سيداتنا فاطمة الزهراء وذريتهما سيدنا حسن وسيدنا حسين ثم إلى روح محجر وحميسة وله اسمه عظم من سمسين فقل مقدم محمد بن علي بعلبي وجميع علي أبابي ووصوني وفرهم مقدم الثاني الحمد الرحمن سقف وجميع داري ووصوني وفرهم وجميع الزنبة ثم بقي عبد شبيك وعلى المال وجميع الأولياء الكون مشارك الأرض المغاربة وصون أولياء هذا البلد أولياء تسعة وأولياء هذا البلد الشيخ محمد أرشد البنجري والشيخ محمد زين بن عبد الغني ثم إلى روح من كان قراد بسببه عبدك ما اجتمعنا لأجله عبدك الفقير الرحمة من مغفرتك الشيخ أبويا قيادي علي نور الدين بن قايا غزالي أن الله تخشى من الرحمة وفرس من الجنة ويعيذ علينا من بركات وأسرار وأنوار وعلوم من أفعال المداني في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يدخل نياتنا بنياتهم وأعمالنا بأعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ونستحضر أرواحهم الزكية الطاهرة في هذا المسجد المبارك ونهدي لهم الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hadirin wal hadirat jamaah haul rahimakumullah. Kita masuki acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, yang mana dalam hal ini akan dilantunkan oleh akhina billah Ustaz Zairuddin. Kepada beliau dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم بشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله الله الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكأسا دهاقا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا الله صدق الله
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat yang mahmur, rahimakumullah, telah memasuki acara yang ketiga, yaitu pembacaan manaqib Sahibul Haul Abuya Kiai Haji Ali Nurudin bin Kiai Haji Azhari. Dalam hal ini akan dibacakan oleh salah seorang cucu dari Sahibul Haul kepada Al-Mukarram Guru Haji Ahmad Hilman. Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa bi dzikri shalihin min ibadihi tatanazzalu rahmatu wa tahsulul nafahatu wal barakat. Allahumma salli wa sallim ala qudwatil qadati wa sayyidi sadat Sayyidina Muhammad ibn Abdullah khairil makhluqina fil ardi was samawat wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa man tabi'un min awliya'i dhawil fadaili wal karamat. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وأما بنعمة ربك فحدث. Dan adapun terhadap nikmat-nikmat Tuhanmu, maka hendaklah kamu ceritakan. Waqala sallallahu alaihi wasallam udhkuru mahasina mautakum wa qafu an masawihim. Ceritakanlah kebaikan-kebaikan mereka yang telah wafat, dan jangan ungkap keburukan-keburukan mereka. Wa min rahmatillahi ta'ala annahu katsara salihina fi kulli zaman. Dan di antara rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala bahwasanya Allah banyakkan orang-orang saleh di setiap zaman. Lianna wujudahum yadfa'ul bala'a wa yajlibur rahmah. Karena adanya orang-orang saleh itu menolak daripada bala dan mendatangkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala Sufyan bin Uyainah inda dzikri shalihina tanzilur rahmah. Ketika dibacakan hikayat manaqib orang-orang saleh itu, Allah turunkan beberapa rahmat. Wa kaifa bi dzikri aslahi shalihin sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Maka terlebih lagi apabila kita mencintakan orang yang paling saleh, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف إن مجالس الحوليات حصن حصين لعقيدة الخلق. Sesungguhnya majelis-majelis haul itu merupakan bintang yang sangat kokoh untuk memelihara akidah para generasi anak cucu kita. Jamaah haul rahimahullah. Sekitar 85 tahun silam, lahirlah seorang bayi laki-laki yang diberi nama Ilmi, yaitu tepatnya pada tanggal 12 November 1936 Masehi, atau bertepatan dengan 14 Ramadan 1355 Hijriah, Kampung Lumburaya, Rantau. Ayah beliau bernama Kiai Haji Ghazali bin Abdul Rahim bin Muhammad Amin bin Muhammad Tahir bin Khalifah Syihabuddin bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dan ibu beliau bernama Hajjah Zahra binti Haji Soleh. Nama ilmi yang diberikan oleh ayah beliau sejak lahir itu hanya bertahan sampai kelas 4 sekolah rakyat. Pada waktu ayah beliau mau ke Martapura, beliau diajak ayah beliau ikut ke rumah Al-Alim Al-Alama
Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan atau Guru di Martapura. Setelah sampai di rumah Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan, beliau pun ditanya oleh Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan, siapa ngaran nyawa nak? Beliau menjawab, ngaran ulun ilmi. Lalu kata Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan, ngaran yang cocok lawan nyawa nanai Ali Nurdin. Ngaran itu akan membuat nyawa jadi orang yang alim, yang dihormati. Lalu setelah pulang dari rumah Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan, nama beliau diganti menjadi Ali Nurdin sampai sekarang. Maka setelah lulus sekolah rakyat, beliau lebih dikenal dengan nama Ali Nurdin daripada nama ilmi, karena sesuai ijazah sekolah rakyat yang dimiliki beliau. Beliau adalah seorang yang bersifat tawadhu, rendah hati, ramah, tamah, kasih sayang, dan tidak pernah marah sekalipun terhadap orang yang ada salah kepada beliau. Dan beliau adalah orang yang alim lagi mengamalkan ilmunya. Ingatan beliau sangat kuat dan kesan yang sangat mendalam dari seorang murid kepada guru-guru beliau terlihat sangat jelas. Perjalanan dan jenjang pendidikan yang beliau jalani. Beliau sekolah rakyat selama 6 tahun dan lolos pada tahun 1950. Di antara guru-guru beliau di sekolah rakyat adalah kelas 1 Guru Haji Matali, kelas 2 Guru Abdul Ghalib, kelas 3 Guru Anwar, kelas 4 dan kelas 5 Guru Abu, kelas 6 Guru Fitri. Di samping sekolah rakyat, beliau juga belajar dan mengaji kepada ayah beliau, Kiai Haji Gajari, tentang masalah tauhid, fikih dan ilmu alat, dan berlanjut kepada beliau ketika beliau sudah tua. Beliau pun mengajarkan kepada anak-anak beliau masalah tauhid, yaitu kitab Sifat 20. Kata beliau, awal-awal ilmu harus mengenal Allah Ta'ala dan kitab fikih Farqunah. Setelah tamat sekolah rakyat, beliau ditanya oleh ayah beliau, "Ikam hendak ke mana meneruskan sekolah?" Beliau pun terdiam dan merenung, dan beliau menangis ketika melihat kitab-kitab ayah beliau yang ada di lemari. Kata hati beliau, kalau ayah meninggal, siapa yang meneruskan membaca kitab-kitab ayah ini? Tidak lama kemudian beliau menjawab kepada ayah beliau, "Ulun masuk pesantren Darussalam Bahai." Dan beliau pun diantar oleh ayah beliau ke Martapura untuk masuk pesantren Darussalam. Setiba di Martapura, beliau pun dibawa oleh ayah beliau ke tempat guru-guru yang ada di Martapura untuk meminta doa. Di antaranya Al-Alim Al-Fadil, Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Marzuki. Dan Tuan Guru Haji Ahmad Marzuki berkata kepada ayah beliau, jadi wali. Dan beliau dibawa lagi sowan ke rumah Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Kiai Haji Zainal Ilmi dalam pagar, dan beliau didoakan menjadi alim dan soleh. Beliau sekolah di Darussalam Martapura sejak tahun 1950 Masehi sampai 1957 Masehi, kurang lebih 7 tahun. Dan di antara guru-guru beliau di Darussalam Martapura adalah kelas 1 Ibtidayah Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Syahran, kelas 2 dan 3 Ibtidayah Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Haji Jahaz, kelas 1 Sanawiyah Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Salman Jalil, kelas 2 dan 3 Sanawiyah Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Salman Mulia, kelas 4 Sanawiyah dan 1 Aliyah Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Salim Ma'ruf. Dan guru-guru yang pernah memasuki kelas beliau
kalau guru-guru yang lain sedang berhalangan hadir, yaitu Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Haji Abdul Qadir Hasan atau Guru Tuhan, Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Abdul Murad, Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Haji Saleh, Al-Alim Al-Fadil Tuan Guru Haji Ramli Ahmad. Guru-guru yang pernah beliau mengaji duduk yaitu Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Muhammad Sya'rani Arif, Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Salman Mulia, Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Salman Jalil, Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Ahmad Marduki, Al-Alim Al-Alamah Al-Qari Al-Hafiz Tuan Guru Haji Nasrun Tahir, Al-Alim Al-Alamah Al-Arif Billah Tuan Guru Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sebumbul. Waktu beliau di Martapura, beliau pernah ikut kursus pada tahun 1952 sampai 1953 Masehi. Guru kursus beliau adalah Al-Alim Al-Fadil Haji Saleh Jadid dan Ibu Rahmah Marlini, dan beliau kursus kader di Yogyakarta tahun 1965. Guru kursus beliau adalah Al-Alim Al-Fadil Kiai Haji Anwar Musaddad dan guru-guru pesantren Rakyat Yogyakarta, di antaranya yaitu Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Ali Ma'sum. Tidak lama setelah beliau tamat sekolah Darussalam Martapura, beliau berangkat ke tanah suci Makkah Al-Mukarramah, dan yang mengantar beliau ke pelabuhan laut adalah ayah beliau sendiri, Kiai Haji Ghazali, dan abah angkat beliau, Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Salman Jalil. Dan Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Salman Mulia waktu itu naik kapal Gunung Jati. Setibanya di Makkah, beliau mengaji dengan guru-guru di Makkah, dan di antara guru-guru beliau waktu belajar di Makkah Al-Mukarramah yaitu Al-Alim Al-Alamah Syekh Sayyid Hamid Al-Akad يتعلم منه هذا صاحب الحال bin Abbas Al-Maliki, سيد علوي بن عباس المالكي من جملة تلميذ هذا صاحب الحال ما شاء الله. Al-Alim Al-Alamah Al-Habib Baqurban Jabal Ka'bah. Kiai Haji Alinuddin Ghazali dalam menjalani kehidupan selalu berusaha mengikuti arahan dari guru-guru beliau dan mengikuti jalan dan dakwah mereka dalam belajar dan mengajar. Beliau meneruskan pesantren punya mertua beliau yang bernama Darussalam, yang asalnya di Banu Halab, tapi karena bangunannya di samping sungai yang rombeng, akhirnya pindah ke Cangkring. Seiring waktu banyak terjadi perubahan. Pesantren Darussalam kemudian menjadi madrasah sanawiyah negeri. Namun beliau tetap berusaha memperhatikan keberadaan pesantren dengan membangun majelis, hingga kemudian bersama jamaah mampu membangun lagi di lokasi yang berbeda dengan semangat visi baru. Beliau beri nama pesantren Ummu Salamah. Hingga tutup usia, bisa dibilang beliau selalu istiqamah dalam belajar dan mengajar, dan beliau mewariskan majelis ta'lim, Ratibul Hadad, dan pesantren Ummu Salamah untuk generasi selanjutnya. Detik-detik menjelang waktu wafat beliau, malam Selasa bertepatan jam 10, beliau memanggil semua anak-anak untuk berkumpul di rumah. Setelah terkumpul semua anak-anak dan cucu-cucu beliau, tepatnya jam 11 malam, lalu beliau berwasiat kepada mereka, kata beliau, majelis dan pesantren tarusakan, dan tolong sampaikan kepada masyarakat rantau, aku minta maaf, minta ampun, minta halal, minta reda dunia dan akhirat. Setelah itu kata beliau, bacakan aku surah Yasin. Kemudian anak-anak dan cucu beliau pun membaca surah Yasin.
pun membaca zikir la ilaha illallah. dengan suara yang lantang. Setelah anak-anak dan cucu beliau selesai membaca surah Yasin, beliau pun tidak bersuara dan tidak bernapas lagi, dan mereka semua menangis dan mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beliau berpulang ke rahmatullah pada Selasa jam 12 kita tanggal 4 Dzulqa'dah 1426 Hijriah bertepatan 5 Desember 2005 Masehi. Allahumma kulla ruhahu bi mahalil adrar wa taqammalahu birrahmati ana al-layli wa an-nahar birahmatika ya Allah. Adkhilillahumma alayhi ya karim fi qabir wa raihat wal fushata wa ridwan wal bisyarah wal aman biwarika rabbil inan ya hanan ya man sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat jamaah haul rahimakumullah. Kita masuki acara berikutnya, yaitu pembacaan surah Yasin, tahlil dan doa haul. Untuk memimpin pembacaan surah Yasin dan tahlil kami mintakan dengan segala hormat kepada Al-Mukarram Guru Haji Muhammad Nur Yahya Gadung beserta rombongan. Dan kemudian nanti untuk doa haul kami mintakan dengan segala hormat kepada Al-Mukarram Kiai Haji Syahrani Mukhlis dari dalam pagar Martapura. Al-Fatihah. الرحمن مالك يوم الدين لنا سر الذين عبدنا غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لك الحكم على أكثر فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا كالأسفل وهم مقمحون وجعلنا في أعناقهم سدا ومن سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وأثرهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب الجنة إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم وإن كذبتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم كذب المرسلين لتأتوا من لا يسألهم أجرا وهم مهتدون. وما لي أعبد الذي فاتني وإليه ترجعون أتخذ من آلهة يريد رحمتان أتهم شهوة إني لذابي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعوا قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من السماء وما كنا منزلين إلا نزل صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون. وإن لما جاءهم لدينا محضرون. وأية لهم الأرض
والميتة وأحييناها وأخرجنا منها حقا فتلك الأمر وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليكونوا سماء عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات الرحمن لا نسلم منهن فإذا هم والشمس تجري مستقر ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلكه يسبحون وآيات الرحمن حملنا ذريته في القرب المسعود وخلقناهم من مثله ما يركبون وإن نشأ فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إليه وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أعطوا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد كنتم صادقين ما ينصر إلا سر واحدة تخرجهم يبسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون وهم بحر سور وإذا هم من الأجلاس إلى ربهم يحسنون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا سنة واحدة فإجاهم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون هم أزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نحكم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكفرون ولو نشاء لطمسنا على عينهم فاستبقوا الصراط حتى يبصرون ولو نشاء لمسخهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما علمناه الشعر وما ينبغي له ان يظهر من جناحه أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون يوم شاركوا فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهو رميم قل هي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل له من الشجر الأخضر نارا ميتا منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرضين. ورضي الله تبارك وتعالى ساداتنا في الكبير ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابنا من رسول الله أجمعين ونتبعنا نحن بإحسان إلى يوم الدين. وانصرنا وارحمنا برحمتك يا الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا سلمان يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب واعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
Tarikh Samaniyah. شبيهة بالطريقة حق الشيخ الآن. نعم حق الشعر. Oh,
Muhammadin wa
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي أنقذ بالبريد أحكامه وأكرم مشيئته أقلامه وقدر على الأيام حماه وأنزل على نبي المخصوص بالكرامة كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زرزع عن ذلك ويقال وجمه من امتاز ونجي مؤمن عن سواء الجحيم فاحتز وثبت السعير على الصراط فاحتز ومن تهدي عن النار أدخل الجنة فقد فاز ومن ألقي في النار فقد آن إلى السرور ومن أدخل الجنة فقد رزق بالسرور وأوفى الجزل والصبر العظيم والعمر وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي العربي القريشي المقتحي الزمزمي المكي التهامي صاحب النصيحين والذبيحين أوصل العرب وأكرمهم أفضل الأنبياء وأرحامهم. اللهم ارزقنا بالدنيا زيارته وفي الآخرة شفاعته ولا تحرمنا رؤيته وأمتنا خوضه المولود واحشرنا تحت جل لواء المحمود وأسكننا اللهم من حور يوم القيامة الصالح. اجعل اللهم ثواب قراءتنا وثواب دعائنا وثواب ما حللنا لمن استعملناه بسببه وتولى القرآن العظيم ذلك من جهة أنت أعلم به وباسمه. خصوصا العالم القاضي علي نور الدين بن غزالي علي حج خيرية بن هاجي عبد الكريم بن حاج محمد بن مصنف بن هاجي علي نور الدين أحمد بن هادي بن هاجي نور الدين بن حاجي محمد ريحاني بن علي نور الدين di Subhan Nabi bin Kiai Nuruddin Wahdiyan Asbab dan Salam bin Haji Muhammad Nuruddin Rahim Muhammad Syaikhuddin bin Ibnu Sadiq Birahmatillahu wa bil Qur'an al-azim masbarahu wa bulaghahu bi rahmati masbarahu. اللهم أنسنا وحشته ونفسه كربته ونغفر رحمه حلته واكتب حسنته وكن لنا وله وليا وبنا وبه حفيا. اللهم وما كان فيه من سيئات بفوزه وابسله بالقرآن العظيم ما ضاق من رمسه واجعل القبور والقوائم من أنسه. اللهم آتي باليمين كتابه واجعل من النور مستنير الباب واصبر الجنة بعد ذلك مآبه واجدا بعفوك على قبيح أفعاله وتجاوزا لخطائه وزلله. اللهم والبسه من سندس الاسم واستبرق والأنس ونرفة إلى أمبر ولا يزلق وسبحه على الصراط ولا يزل ولا يزلق. اللهم واجعل لنا وله يوم القيامة نورا ونصرة وسرورا وانفاقا ذواقا وكاسا دهاقا. اللهم واجعله وإيانا يا مولانا من أهل الوجوه الناظرة التي إلى ربها ناظرة ولا تجعله إيانا يا مولانا من أهل الوجوه الناظرة
اللهم أنزل الرحمة على أهل القبور اللهم أنزل الرحمة على أهل القبور اللهم أنزل الرحمة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها أدخل اللهم عليهم يا كريم في قبورهم الروح والريحان والقصة والرضوان والبشارة والأمان بجوارك رفيع الجنان إنك كريم من اللهم ونحن من عبيدك الضعفاء الفقراء المساكين المحتاجين المقصرين ارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه قبلنا وبارك اللهم لنا ولهم بما صاروا إليه ولنا واجعل فيه فرحنا لا ترحمنا واجعل ملك الموت عليه السلام بقبض أرواحنا شفيقا رفيقا رؤوفا رحيما حفيا اللهم وكما أنعمت علينا جميعا بالإسلام والإيمان فثبتنا عليهم عند الانتقال إلى دار الحيوان وحلنا دار الكرامة والرضوان وحل بيننا وبين دار سراب أهلها قدرا جعلنا من العصابة التي أخذت القطب بالأيمن وممن ثبت من إكسرات الانتقام ويخطب بالحوادث الإنسان في مقام السجين عند حضرة العزيز الرحمن ووفق اللهم لنا وبه وبالمسلمين ومن كان صديقا نبيا بهم التي لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم يا مولانا يا مجيب يا رحمن ربنا يغفر توسلنا يا الله إليك بالحبيب صلى الله عليه وسلم واقض حاجاتنا وحاجة إخواننا المسلمين قريب رب يسر ولا تعسر ويسر ولا تعسر ويسر ولا تعسر بذنب الخير وبه ثقتنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Alhamdulillah jamaah rahimakumullah. Tibalah kita pada yang keempat yaitu Izzatul Sana dalam rangkaian Haul Abuya Kiai Haji Ali Nurdin dan Kiai Haji Basri yang ke-19 dan hari ini akan disampaikan oleh Ram wal Muhtaram Sahibul Fadilah Da'i Ilallah Sayyidil Habib Ali Zainal Abidin bin Azim dari Surabaya Jawa Timur. Sallallahu alaihi wasallam. Kalam bola gali nanti. Hah? Fi. Bal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa nur qulubina sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه
ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهدي قلبي وسدد لساني بحق نبينا وإمامنا وقدوتنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, yang kami muliakan dan kami cintai segenap para habaib yang hadir pada pagi menjelang siang ini, juga kepada para alim ulama. Masya Allah, tuan-tuan guru begitu banyak yang hadir untuk sama-sama menggapai berkah daripada sahibul hal. Mudah-mudahan para habaib dan para ulama semua yang hadir pada pagi menjelang siang ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkahan banyak umur fi taatillah, ilmu yang bermanfaat di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tak lupa juga kita sampaikan kepada Bapak Bupati Tapin, juga kepada akhina fillah Syekh Muhammad Al-Khatib mata'anallahu bitul hayati fi khair wal afiyah, juga kepada keluarga besar sahibul hal Abu Kiai Haji Ali Nurdin bin Kiai Haji Usadi, terutama anak beliau Guru Ibnu. Mudah-mudahan seluruh keluarga Kiai Haji Ali Nurdin diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan untuk bisa melangsungkan dan melanjutkan cita-cita dan harapan ayah beliau yang meneruskan lidah baginda Nabi Muhammad SAW di dalam menyampaikan dakwah ilallah kepada seluruh manusia. Mudah-mudahan berkah yang akan mengiringinya di dunia dan di akhirat akan membawa pula kepada murid-murid beliau, kepada pecinta-pecinta beliau, kepada siapa saja yang di dalam hatinya memiliki ta'alluq qalbiyah kepada sahibul hal. Mudah-mudahan ini tidak terputus sampai detik ini, tapi illa yaumil qiyamah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Bukti dari apa yang kita hadiri pada saat ini, alhamdulillah tahun demi tahun bertambah banyak. Tahun kemarin ulun ini hadir di tempat ini ya banyak, tapi tahun ini insyaallah lebih banyak, dan tahun berikut lebih banyak, menandakan keikhlasan dari apa yang dilakukan beliau semasa hidupnya itu bisa dicerna dan diambil manfaatnya dan diterapkan kepada masyarakat. Sesungguhnya beliau ini adalah orang yang terbaik dari yang baik, sesuai dengan kesaksian baginda Nabi besar Muhammad SAW, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia di kalangan semua manusia yang ada, bukan tidak ada yang baik, tapi sebaik-baiknya adalah orang yang diberikan ilmu dan dengan ilmunya itu memberikan manfaat kepada orang banyak. Maka ilmunya ini akan menyelamatkan dari siksa Allah Subhanahu wa taala. Ilmunya akan memberikan petunjuk di dalam kebenaran ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan begitulah hal tersebut akan menghantar kepada keridhaan Allah, kepada rahmat Allah, kepada maghfirah Allah. Siapapun yang hadir di tempat ini merasakan dari keilmuan beliau, ini merupakan suatu keberkahan tersendiri. Insya Allah tidak keluar dari tempat ini melainkan kita sudah diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, diganti dosa-dosa kita dengan pahala yang berlipat ganda, dijadikan kita sebagai orang-orang anfa'uhum linnas, orang yang paling bermanfaat kepada manusia, baik itu dengan qaul wal fi'l. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam ayat suci Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah engkau bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, tanpa ada tawar-menawar. Ketakwaan ini adalah modal utama jembatan yang menghubungkan kita keselamatan di akhirat. Karena surga itu dipersiapkan oleh Allah untuk hamba-hambanya yang muttaqin. Maka kalau kita ingin selamat, jalan satu-satunya adalah kita harus menjadi orang-orang yang bertakwa dengan sebenar-benarnya. Setelah itu apa Allah Subhanahu wa taala berhenti mengatakan, sudah cukup engkau menjadi orang yang bertakwa, insya Allah selamat? Tidak.
Untuk menjadi orang yang bertakwa ini butuh perantara yang bisa mengenalkan kita kepada yang memerintahkan kita untuk bertakwa, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa itu? Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah mengatakan wabtahu ilaihi wasilah. Carilah engkau perantara. Bukan perantara ini sesuatu yang tidak diperbolehkan, haram, syirik, bid'ah. Ini kata-kata mereka yang qasirul fil ilm. Ilmunya pendek, cetek, pemahamannya hanya sebatas apa yang dia pelajari. Orang-orang seperti ini kalau seandainya dihadapkan kepada kebenaran yang ada di dalam kitab-kitab Ahlussunnah wal Jamaah, pasti dia akan menolak dan mentakwilkan dengan takwil sesuai dengan akal pikirannya. Tapi kalau seandainya dengan hati yang bersih dan jernih, bahwasanya Allah tidak memerintahkan kepada orang-orang di luar Islam, kepada orang kafir, kepada orang syirik, kepada orang-orang yang lain, enggak, tapi memerintahkan kepada orang-orang yang bertakwa. Wabtahu ilaihil wasilah. Carilah engkau wasilah yang mendekatkan diri engkau kepada Allah, karena kita tidak akan bisa sampai kepada Allah kalau tidak ada sesuatu yang menghubungkan kita kepada Allah. Memang kita mengetahui turuqul wusul ilallah bi'adadil anfasil khalaik. Jalan menuju Allah itu jumlahnya banyak, luar biasa, sebanyak daripada nafasnya makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Biar nggak pernah ngitung berapa jumlahnya nafasnya. Masya Allah, makhluk dari bangsa manusia, bangsa jin, hewan. Ulama mengatakan seperti itu, ya memang kenyataan bahwasanya jalan menuju Allah ini terbuka luas. Jadi jangan ada yang menutup jalan kepada Allah. Oh, nggak boleh, nggak mungkin, kamu nggak bakal diampuni oleh Allah, dosamu terlalu besar. Siapa yang mengatakan seperti itu? Allah tidak pernah mengatakan, dan Allah tidak memutus antara hambanya dengan dirinya. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala tetap membuka jalan menuju kepadanya, asalkan engkau dengan kejujuran dan kebenaran yang engkau jalankan ini. Paling cepatnya jalan adalah hendaklah engkau melalui seorang guru. Laulal murabbi ma'araftu rabbi. Seandainya bukan karena murabbi, guru yang mendidik kita, mengajarkan kita kebenaran, yang mengajarkan meskipun alif, ba, ta, sa, jim, bismillahirrahmanirrahim. Jangan kita ketika sudah mulai tinggi ilmu kita, belajar di luar negeri, kemudian melupakan guru kita yang ada di negeri kita. Kalau bukan karena mereka, kita tidak bakal bisa sampai ke sana. Kita tidak ditulis oleh Allah SWT syukur kita, terima kasih kita kepada Allah kalau kita tidak bersyukur kepada guru-guru ini. Caranya bersyukur, kita tidak boleh melupakannya. Nih banyak murid-murid atau orang-orang sekarang kalau sudah dia menjadi orang besar, nggak dibacakan Fatihah, dilupakan begitu saja. Ketika hidup tidak pernah diziarahi, minta keberkahannya, makanya ilmunya itu terus berkurang manfaatnya kepada masyarakat. Meskipun dia banyak dikenal oleh masyarakat, tapi ilmunya itu hanya sekedar ada di lisannya, tidak masuk ke dalam hati orang tersebut. Karena ilmu yang bermanfaat itu adalah manfaat bukan hanya untuk orang lain, tapi manfaat juga untuk dirinya. Itu yang berilmu yang bermanfaat. Karena itulah ma'asyiral hadirin, kita lihat ulama-ulama terdahulu, mereka itu bermanfaat dan memberi manfaat, dan perbedaannya dengan ulama-ulama sekarang itu jauh berbeda sekali. Kalau seandainya kita lihat, Masya Allah, luar biasanya ulama terdahulu itu sudah mencapai darajatul mujtahid, sampai tingkatan mujtahid. Ilmunya luas dalam ilmu raqaiq, tasawuf, dan ilmu-ilmu yang lain itu sudah tidak diragukan lagi. Mereka itu benar-benar menguasai ilmu zahir dan batin, tapi mereka itu juga tidak meninggalkan nih, hendaklah engkau ikuti jejak-jejak yang aku jalani, karena yang aku jalani ini sesuai setapak demi setapak sampai baginda Nabi Muhammad SAW. Qadamun ala qadamin bijiddin auzai. Tuh mereka itu silsilah menyambung. Lihat bagaimana sahibul hal
Meskipun beliau ini belajar banyak guru di rantau, di Darussalam sampai ke Jogja, tapi beliau pun tidak puas. Namanya orang ingin mendapatkan menimba ilmu lebih banyak lagi, mendapatkan seorang guru yang benar-benar memberikan tarbiyah, syekhul murabbi wa syekhul ruh. Beliau berangkat menuju Makkah Al-Mukarramah, belajar kepada banyak guru di sana. Dari golongan habaib juga termasuk As-Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, mufti Makkah, seorang yang sudah tidak diragukan keilmuannya, terkenal kewaraannya, kezuhudannya. Dari segala apa yang dia ajarkan itu dibawa. Ketika pulang ke rantau diajarkan manfaat, karena ada silsilah yang menyambung, tidak melupakan dan memutus hubungan di dalam cara berdakwah, di dalam mengajarnya, di dalam segala sesuatu. Mereka itu dengan penuh keikhlasan, sampai-sampai wasiatnya sebelum meninggal kepada murid-muridnya, anakku jangan sampai pesantren ini berhenti di sini, teruskan, lanjutkan. Artinya apa? Artinya beliau ini peduli. Seandainya beliau kembali kepada Allah dengan membawa banyak pahala, itu sudah cukup. Tapi beliau tidak menginginkan putus di sini keberkahan ini. Ini silsilah sanad yang luar biasa kepada orang-orang besar, ulama-ulama kaliber, memiliki silsilah dahabiyah, silsilah emas yang menyambung dari orang-orang besar, wali aqtab, wali-wali kutub besar, sampai ke baginda Nabi Muhammad SAW. Semuanya itu tidak diinginkan putus di sini. Lanjutkan perjuangannya ini. Fa insyaallah siapapun yang mendapatkan keberkahan dari guru kita Syekh Adi Nurdin, itu akan manfaat juga kepada anak murid kita, kepada murid-murid kita, kepada siapa saja yang kita ajarkan selama kita berjalan di jalannya. Tapi kalau sudah mengambil jalan lain, cara-caranya sudah berbeda, apa yang disampaikan juga sudah berbeda, kita tidak sedikit mendengar, ma'asyar hadirin, Masya Allah, luar biasa. Di panggung dakwah, semestinya ini adalah panggung suci yang membawa nama Rasulullah, yang membawa ayat-ayat Allah, tapi dijadikan modal politik, caci mencaci, jatuh menjatuhkan. Bahkan ulama-ulama sekarang menjadi tontonan bukan tuntunan. Benar? Kenyataannya seperti itu. Banyak ulama sekarang, penceramah sekarang, mohon maaf, terus terang ulun sampaikan ini karena memang prihatin. Sudah sekian lama orang-orang itu sudah meninggalkan manhaj thariqah, jalan yang sudah ditempuh oleh orang-orang terdahulu di dalam penyampaian dakwahnya. Cara berdakwahnya juga sama, meskipun ada sedikit perbedaan nggak masalah, tapi sudah sekarang ini jadi tontonan bagaimana guruannya seperti pelawak. Wah, kalau tidak lucu tidak asik, lucu-lucuan, meskipun dibodoh-bodohi ya, orang yang ketawa terbahak-bahak, Masya Allah. Itu kita tidak sadar, kita digiring untuk dimatikan hati kita. Kita tidak sadar. Ulama dulu majelisnya, ya Allah, mendengar ayat-ayat Allah, hadis Nabi Muhammad, menangis berderai air mata. Apakah saya bisa mengamalkan? Apakah saya bisa selamat nanti? Masya Allah. Coba kamu baca riwayat manaqib para awliya wassalihin, ulama-ulama terdahulu. Masya Allah. Syekh Abdul Qadir Jilani itu, kalau Syekh Abdul Qadir Jilani sekali ngomong, dari hati masuk ke hati, yang pingsan puluhan orang, sekian orang yang meninggal dunia, dibawa, digotong keluar dari majelis itu. Kok bisa seperti itu? Padahal omongannya sederhana, tapi sesederhana apa yang diucapkan itu memang merasuk dan masuk di dalam hatinya, sehingga tersentuh, hancur hatinya. Ya Allah, aku yang dituju oleh Syekh Abdul Qadir Jilani, aku yang dimaksud dalam hal tersebut. Maka dia menangis sejadi-jadi, minta ampun kepada Allah. Banyak orang-orang yang hadir majelis katanya Sayyidina Umar, dia membawa dosa seperti gunung, hadir di dalam majelis. Tapi ketika keluar dari majelis, semuanya sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebab apa? Sebab majelisnya adalah majelis khasyah, majelis yang takut, majelis yang benar-benar dia ingin selalu dekat kepada Allah, seakan-akan melihat surga dan neraka. Mereka itu para sahabat kalau dihadir di dalam majelisnya Rasulullah. Dan itu yang saya Al-Fakir rasakan sama Syekh Muhammad Al-Khatib kepada Sayyidil Al-Habib Umar bin Muhammad bin Hafid. Kalau pian ada kesempatan di sana, Masya Allah, setiap kali mendengar daripada ceramah beliau itu yang menangis, bahkan ada yang pingsan. Waktu dulu bikin daurah, tadzakartum ya Syekh, awal kan yusawwi daurah Habib Umar, kan maghma alai kada kada. Masya Allah, banyak yang pingsan, anak kecil di bawah digotong yang pingsan sekian banyak, yang histeris menjerit, polos kebersihan hati, menerima begitu langsung. Dari apa itu semuanya? Semuanya itu dari kesungguhan, tidak merubah cara dakwah dan manhaj yang diajarkan oleh guru-gurunya, oleh orang-orang terdahulu. Dari situ kita sudah mengetahui, ma'asyiral hadirin, kalau kita hadir di dalam majelis yang mereka, nikmat, seakan-akan kita tidak mau keluar. Pian kan tahu sendiri bagaimana majelisnya guru sekumpul, berjam-jam lama, seharian pun nggak masalah. Kenapa? Mereka orang-orang yang hatinya terhubung dengan Allah. Duduknya itu meskipun kita sebentar itu sudah mendapatkan banyak faedah, apalagi banyak nikmat baru kehilangan, baru kita sadar di dunia ketika mereka itu meninggal dunia, meninggalkan kita. Begitulah yang disifatkan oleh Al-Habib Abu Bakar Adni Al-Idrus, Al-Haddul Aish ma'arbabil basair walal asrar illa liman saffas sarair. Araturukul haqiqa qalilun salikiha wa adha kullu jahin yadda'iha. Al-Haddul Aish tahu nikmatnya hidup itu. Kira-kira nikmat hidup itu seperti apa sih? Orang-orang banyak tahu sendiri kalau nikmat hidup paling enak, ditanya itu kawin malam pertama. Masya Allah, jangan diragukan lagi. Itu sudah paling nikmat di mana-mana. Kalau ditanya ya nikmatnya hidup. Ya kalau bisa kawin lagi katanya. Gak cukup satu katanya. Masya Allah, nikmatnya hidup ini nikmat daripada zahir yang dirasakan, tapi nikmat batin lebih daripada nikmat zahir. Al-Haddul Aish ma'arbabil basair, bersama orang-orang yang memiliki basirah munirah, mata batin yang terang benderang, yang dimana akan merangi hati setiap orang yang hadir di dalam majelisnya. Dia akan mengobati ketika melihat ada orang-orang yang hadir di dalam majelis itu hatinya agak nggak benar, rusak, ada iri, dengki, hubud dunia dan yang lain, diobati. Karena tugasnya orang-orang saleh, orang arifin billah itu adalah sebagai dokter yang memberikan resep obat bagi orang yang datang meminta diobati. Tapi bagaimana kalau seandainya kira-kira dokternya juga sakit, apa dia bisa menyembuhkan? Enggak. Dokternya sendiri sakit, kena virus Corona, ya lari pasiennya, nggak ada yang mau dekat. Tapi kalau seandainya dokternya itu sehat, ya insya Allah menyembuhkan. Begitu juga duduk bersama mereka orang-orang arifin billah, Al-Haddul Aish, nikmat hidup, nggak takut bagaimana keadaan ekonomi negara ini akan terjadi begini dan begitu. Ya, macam-macam keadaan dan kondisi yang kita dengar, kita lihat setiap saat, setiap waktu, ketakutan luar biasa. Duduk sama mereka nggak ada takut. Kenapa? Semua ada yang ngatur. Semuanya ada yang mengatur. Nggak usah kita bingung, nggak usah kita sedih. Yang mengatur adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau tidak mau, sesuai dengan apa yang diaturkan oleh Allah Ta'ala, berjalan di jalannya. Al-Haddul Aish ma'arbabil abasair walal asrar illa liman saffas sarair. Nggak dapat sir rahasianya para wali kecuali orang-orang yang hatinya bersih,
Araturukul haqiqah qalilan salikiha. Aku melihat jalan menuju hakikat itu sedikit, yang berjalan menuju ke sana sedikit, katanya Al-Habib Bakar Adri. Wa adha, tiba-tiba muncul dengan kostumnya, dengan gelagatnya, dengan gerak-geriknya. Bila amal wal ilm, enggak ada ilmu, enggak ada amal, yadda'iya, mengaku ana orang yang paling sampai kepada Allah. Aku adalah orang yang paling dekat kepada Allah. Aku yang begini, aku yang alim, aku yang ini. Masya Allah, dari mana? Kita nggak pernah dengar dari dulu dari guru kita, meskipun mujahadahnya luar biasa seperti itu, tapi tetap tawadhu di hadapan Allah dengan adab yang luar biasa. Tahu Al-Habib Abdullah bin Abi Bakar Idrus itu, kalau kita lihat riwayatnya, orang tuanya wali kutub Habib Bakar Sakran, saudaranya Habib Ali Bakar Sakran wali kutub, kakeknya Habib Rahman wali kutub, sampai ke Fakil Mugaddam semuanya wali kutub. Sudah saya ongkang-ongkang kaki, ya saya pasti selamat dunia akhirat, orang akan memuliakan saya. Sudah cukup saya bergantung dengan orang tua saya. Orang tua saya kan orang alim, wali, ya terkenal kewaliannya. Apakah seperti itu? Enggak. Justru Al-Habib Abdullah bin Abi Bakar Idrus itu bagaimana yang dahr nafs, menekan hawa nafsunya. Jangan sampai nafsu ini yang ada di dalam hatiku ini bisa mengalahkan aku, sehingga aku menjadi orang-orang yang mutakabbir, orang-orang yang sombong. Aku akan dikendalikan, dijadikan budaknya nafsu. Maka dia bermujahadah. Di dalam mujahadahnya Al-Habib Abdullah bin Bakar Idrus selama 3 tahun, dia setiap kali duduk di tempat sampah, tidur di tempat sampah, menganggap dirinya seperti sampah, sampai orang-orang bingung lewat di hadapannya. Rahimallah, mudah-mudahan Allah merahmati hada ibn Abi Bakar Sakran. Lihat mujahadahnya yang luar biasa, dari kecil dia sudah melakukan seperti itu. Masya Allah, tidak diragukan. Setelah itu besarnya dia bisa mengendalikan nafsunya, karena musuh yang paling besar, katanya Rasulullah SAW, ada aduwika nafsul ladzi baina jambih. Musuh dari semua musuh adalah nafsumu, sulit engkau bisa tundukkan. Jadi dari nafsu itulah yang bisa mengalahkan kita. Kedekatan kita kepada orang-orang saleh itu membuahkan hasil. Meskipun kita tidak banyak ilmu, tidak banyak amal, katut minal katutin, ya. Insya Allah digandeng oleh mereka. Kumpul dengan banyaknya guru-guru, ulama-ulama, para habaib, masyayikh. Subhanallah, luar biasa. Duduknya kita aja di sini, insya Allah membawa manfaat. Dan lazimkan kita kumpul dengan orang-orang saleh. Kalau kita kumpul dengan mereka, itulah yang dicontohkan, tidak meninggalkan daripada orang-orang saleh. Selamat dari fitnah insya Allah, selamat daripada godaan dan gangguan bisikan syaitan insya Allah, karena mereka ini adalah memiliki ikatan dan hubungan yang erat dengan Allah, dan dibentengi, dinaungi, dilindungi oleh Allah. Maka Imam Syafi'i, tahu Imam Syafi'i? Imam Syafi'i itu adalah imam madhab. Dari 4 madhab itu, Imam Syafi'i ini paling senang kalau ada orang soleh didatangi, mencari keberkahan. Padahal dia sendiri adalah orang yang penuh berkah. Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu warda, banyak teman-temannya, di antara Syaiban Ar-Ra'i, kemudian Sayyidatuna Nafisah, seorang wanita waliyah, at-taqiyah, alimah, zaid, zuhud luar biasa, dari duriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Nafisah bin Hasan bin Zaid bin Hasan ibn Hasan bin Ali ibn Hasan bin Ali Siti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Sayyidah Nafisah radhiyallahu anha. Kalau beliau ini mujahadanya jangan ditanya. Mujahadanya beliau ke belakang rumahnya menggali kuburan sendiri, menghatamkan
di kuburannya di situ, sholat sebanyak 190 kali. Kemudian sampai ponakannya kasihan, cukup engkau wahai Ibnah binti Rasulullah SAW, mujahadahmu ini sudah terlalu besar. Kamu ini sudah ilmu bermanfaat. Setiap kali membaca Al-Quran menangis. Sampai-sampai dia menjadwalkan jangan sampai mengganggu hubunganku dengan Allah. Orang yang banyak ingin belajar kepada dia karena dia faqih, itu dijadwal bergiliran, bergantian. Termasuk Imam Syafi'i merutinkan untuk hadir di majelis Sayyidah Nafisah, dan terkenal mustajab dakwah, doa-doanya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Sampai muridnya ini heran, ya Imam, kamu ini kan imam besar, terkenal keilmuanmu, diikuti oleh banyak manusia, tapi engkau masih mengambil keberkahan. Apa jawabannya Imam Syafi'i? Skut, diam kamu, skut. Wallahi thumma wallahi, sesungguhnya ilmu yang dimiliki oleh Sayyidatuna Nafisah ada ilmu min ladun hakim, dari Allah Subhanahu wa taala, ladunni. Dia mendapatkan ilmu itu bukan hanya dari kitab, tapi dari Allah Subhanahu wa taala melalui kakeknya baginda Nabi Muhammad SAW, diturunkan kepada Sayyidina Hasan, kepada anaknya Sayyidina Zaid, keburus kepada Sayyidatuna Nafisah. Maka aku tidak akan mendapatkan ilmu sebagaimana Sayyidatuna Nafisah. Masya Allah, tawadu Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala wa arda. Sampai-sampai beliau mengatakan, uhibbus salihin wa lastu minhum la'alli an anala minhu syafa'ah wa akrah min bida'atil ma'asi wa in kuntu fi bida'at misawa fi bida'ah. Aku cinta kepada orang-orang saleh, aku bukan orang saleh. Aku cinta, dan aku juga benci dengan kemaksiatan. Aku meninggalkan kemaksiatan meskipun aku ahli maksiat. Aku cuma mengharapkan syafaat nanti ketika dibangkitkan di yaumil kiamah, ketika aku memiliki hubungan dengan orang-orang saleh, para aulia Allah. Apa katanya Imam Ahmad? Tuhibbus salihina wa anta minhum. Kau mencintai orang saleh dan engkau salah satu dari orang saleh tersebut. Ya. Kemudian apa kata Imam Ahmad bin Hanbal? Yuhibbul qaum yalhaq bi jamaah. Orang yang cinta kepada kaum orang saleh, insyaallah dikumpulkan. Yusyarul mar'u ma'aman habbah. Kemudian wa takrahu min bida'atil ma'asi. Engkau membenci kepada semua kemaksiatan. Hamakallahu min tilkal bida'ah. Allah melindungimu dari semua kemaksiatan. Subhanallah. Mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan orang-orang saleh, orang-orang para aulia di zaman ini, baik itu yang masyhur atau yang mastur, dan mudah-mudahan kita terjalin terus hubungan kita dengan orang-orang yang telah mengajarkan kita, yang hidup ataupun yang sudah meninggal. Mudah-mudahan mereka ridha, rela kepada kita, menerima segala kekurangan kita di dalam dakwah, di dalam menyebarkan ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan pertemuan ini bukan terakhir pertemuan yang mempertemukan kita. Fa insyaallah tahun demi tahun kita bertemu, dipanjangkan umur kita di dalam taat kepada Allah, di dalam taat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, dan kita dikumpulkan bersama baginda Nabi Muhammad di dalam surganya bersama para aulia wa salihin, bersama sahibul hal. Insyaallah kita dipertemukan kembali di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la yaj'alillahu fina wa la ma'ana wa la min ahlina syaqiyan wa la mahruma wa la matrudan ma'suma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Hadza du'a minkal ijabah ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tafadhal ya Ustaz. Wala 10 دقائق.
Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah الذي هدانا أقواما لم يغفلوا لحظة عن مراقبته. Puji dan syukur kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zat yang selalu tidak melupakan akan kaum-kaum yang mau mengingat akan dirinya dan juga akan menyatukan mereka. وفقهم وأعانهم على توزيع أوقاتهم فأنفقوها في طاعته. Dan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang telah memberikan taufik kepada kaum itu untuk bisa membagi akan waktu mereka di dalam ketaatan beribadah kepadanya. أحمده سبحانه وتعالى في كل حين وحال. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di setiap waktu dan di setiap detik. وأشكره على نعمائه كلها بالغدو وبالآصال. Dan aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmatnya di pagi hari dan di sore hari di seluruh waktu. ونصلي ونسلم ونبارك على سيدنا ومولانا محمد مولى بلال. Dan salawat dan salam juga tak lupa kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pimpinan bagi semua para rasul dan ketuanan dari Sayyidina Nabi. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحشر والمآل. Dan juga salawat dan salam tak lupa kita aturkan kepada seluruh keluarganya dan para sahabatnya dan seluruh para pengikutnya sampai hari kiamat. وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا ذا الكرم والإجلال. Semoga kita semua selalu digabungkan bersama mereka sampai di hari kiamat di padang mahsyar bersama-sama sampai ke surga. استمعنا وإياكم إلى الحدوى الطيب والمحاضرة القيمة ما شاء الله من لسان الحبيب علي بن حسين بن عقيل حفظه الله تعالى وأطال في عمره إن شاء الله وأمده بالصحة والعافية. Alhamdulillah, tadi kita barusan telah mendengarkan akan tausiah atau siraman rohani yang sangatlah luar biasa yang keluar dari lisan Al-Habib Ali bin Husain bin Aqil. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu panjangkan umur beliau, Allah Ta'ala jaga beliau, dan juga semoga Allah Ta'ala selalu bahagiakan beliau. واجتمعنا وإياكم في هذا الصباح المبارك على حولية أحد رجال العلم والمعرفة والأخلاق والآداب والاتباع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Di sini kita alhamdulillah bisa bersama-sama berkumpul di pagi yang penuh berkah ini di dalam memperingati haul bagi seorang ulama atau seorang wali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang ahli di dalam ilmu, di dalam ma'rifah, dan juga di dalam akhlak. أبويا كياي علي نور الدين عليه رحمة الله سبحانه وتعالى ورضوانه ومغفرته. Itu adalah abuya kita Syekh Ali Nurdin. Mudah-mudahan beliau Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu berikan rahmat untuk beliau dan juga ditinggikan derajat beliau di sisi Allah. وعندما يجتمع الإنسان في هذه الحوليات المباركة ويقرأ مناقب ويتعرف على مناقب وصفات هؤلاء الرجال وما عاشوا به من العلم ومن الطاعة ومن العبادة ومن سلوك الطريق المستقيم، لا بد عليه أن يتصف بهذه الصفات وأن يخرج من هذه الحولية وهو متصف بهذه الصفات المباركة، وليس مجرد حضور حولية هكذا حضر حولية وذهب إلى بيته، لا، لابد يستفيد ويخرج بفائدة من هذه الحولية. Di antara yang seyogianya bagi kita yang hadir di tempat haul seperti ini, yang mana di sini diceritakan, dibacakan manaqib seorang ulama, bagaimana ilmu mereka, bagaimana ibadah mereka, bagaimana akhlak mereka, bagaimana sejarah kehidupan mereka. Yang seyogianya bagi kita adalah apa?
hendaklah kita keluar dari tempat ini, kita ada yang bisa kita pakai, kita amalkan, kita ambil dari apa yang kita hasilkan dari mendengar bagaimana kehidupan mereka, bagaimana sejarah atau manaqib yang kita dengar itu. Hendaklah kita, kata beliau, jangan sampai keluar di sini kosong, membawa apa-apa. فإذا تعرف الواحد مننا على علم هذا الرجل العظيم لابد عليه أن يذهب ويتعلم كما تعلم، لأن الله سبحانه وتعالى هو المعطي، والله سبحانه وتعالى هو الفتاح. فيتعلم الإنسان، يحضر مجالس العلم، يروح عند أهل العلم فيكون مثل هؤلاء في علمهم. وإذا علم وتعرف على شيء من الأخلاق تخلق بهذه الأخلاق، إذا علم وتعرف على شيء من هذه الآداب تأدب بهذه الآداب. هكذا يكون الإنسان استفادته من هذه الحوليات وهذه المجالس. Sebagai contoh, kita mengenal beliau, mendengar dari manaqib beliau. Beliau adalah orang yang ahli ilmu. Bagaimana beliau menuntut akan ilmu, bagaimana beliau pergi kepada guru-guru di dalam menuntutnya beliau akan ilmu. Maka hendaklah kita bersifat seperti beliau, mengikut beliau. Kita juga pergi ke tempat-tempat guru-guru untuk menuntut ilmu. Karena apa? Karena kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala, sedangkan ilmu itu dari Allah dan beliau pun dapat ilmu itu dari Allah, maka kita pun pasti bisa mendapatkan seperti itu karena Allah mu'ti, Allah taala yang memberi. Jadi kita laksanakan dengan apa, kita kerjakan dengan kita ikuti beliau seperti mana beliau. Kita mendengar beliau ahli tidak orang yang sahibul akhlak, orang yang memiliki akhlak yang bagus. Berarti kita pun juga hendaklah berakhlak yang bagus. واجتمعتم أنتم وأنتم تحبون هذا الشيخ علي نور الدين، أكيد أنتم تحبون هذا الشيخ ولا ما اجتمعتم إلى هذا، لكن هذه المحبة يعقبها أيضا السلوك على نفس المنهج الذي سلكه هذا الرجل، منهج الصدق، منهج الإخلاص، منهج المحبة لله، منهج المحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. هكذا يكون الإنسان عندما يتعلم وعندما يستفيد من هذه الحوليات وهذه المجالس. Di sini kata beliau, bukan biar semuanya kita seberataan duduk di sini berkumpul pasti karena apa? Cinta kepada beliau. Pasti tidak diragukan bagaimana cintanya kita kepada Abuya Syekh Ali Nurdin. Maka apa? Hendaklah kecintaan ini berbuah membuktikan. Dengan buktinya apa? Kita betul-betul mau mengikut dengan beliau. Kita ikuti manhaj beliau, jalan beliau. Jangan sampai kita menyalahi dengan apa yang beliau ajar. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغشاهم بواسع رحمته ورضوانه، وأن يجعل قبره روضة من رياض الجنة، وأن ينجيه من العذاب وقاية وجنة، ويجمعنا الله وإياه إن شاء الله في مستقر رحمته مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، ويبارك في أولاده الأستاذ ثابت وأخوانه ومن أحفاده وأصباته، ويبارك الله سبحانه وتعالى إن شاء الله في الحاضرين والحاضرات أجمعين، ويجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل اللهم فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين والعفو. Kata beliau di akhir, beliau mendoakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mengikuti untuk guru kita, untuk abuya kita akan rahmat dan maghfirahnya. Beliau di surga, dan semoga kita semua bisa terkumpul dengan beliau di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita doakan untuk anak-anak beliau dan juga seluruh cucu-cucu beliau dan juga keluarga beliau, semoga mereka semua diberikan Allah Subhanahu wa taala keberkahan dan juga selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa menyambungkan akan apa yang dibawakan oleh guru kita kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan ayat ini saja yang bisa ulun terjemahkan, kurang lebihnya ulun minta kadar minta ridha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wa hadirat jemaah Allah rahimakumullah.
Tiba kita pada acara, alhamdulillah acara telah selesai dengan lancar, maka sampailah kita pada acara yang terakhir, yaitu penutup. Sebelum kita tutup acara kita, memintakan untuk doa kepada Ketua Majelis Ulama Kabupaten Tapin, Ayahanda Kiai Haji Hamdani, untuk memimpin doa. Amin ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. ترفعنا فيها وترفعنا الدرجات وأشهد أن لا إله إلا أنت خير الحياة اللهم علمنا بالعافية والسلام وارزقنا بالتقوى والاستقامة والفتنة والتقوى يا والدعاء اللهم اغفر لنا إذا من الشيطان وأصحابنا والمؤمنين وجميع المسلمين والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان